Ki tētahi atu take, ko nā kaupapa katohea e Hilda Halkyard-Harawira I roto I tana tono mō tētahi tūrana hei mema kaunihira, ko nā kaupapa ko whā te kautauia e tohe ana. Koe ata te pauhāpai nā take mātauranga Māori I nā mana Māori anō hoki, ao ake I te ki tēnā atu, koe a tētahi e kimi tūrana ana ki te rohe pōti Māori hou I te kaunihira o te taitokerau ki te raki. Ana I te pūrongo a Ao Harawira. Nā te aha e tahuri atu ai tēnei wahine toa tau matarau, kia tū hei kaitono ki te kaunihira arohe o te tai tokerau ki te raki. En kua tūwhera tēnei huarahi mo tātou I naenei, nō reira, why not? Ko Hilda tētahi o ngā kaitono te kau mā waru e whakataitei ana I ngā wāri Māori e whā kai te hiku o te ika. I whānau mai ia I te tonga o tāmaki, heo anō I hoki atu ia ki te nota e toru te kautau ki muri. Hei tāna nā wana whea ko nui, kua mārama ia ki te whakarite panonitanga mā te iwi Māori. He maha ngā ture kua takahi te ao Māori, no reira, kiau pia ki te noho mātou ki reira, ngā Māori e whā I rungi te kaunihira o te hiku, ka tini te āhua pia. He kahano ngā whānau maha ki te hoki atu ki te wā kāinga noho ai. Ko te whakaruru hau I a rātau he take nui o te wā. Hei tāna te āhua nei kei roro te Māori e putu ana ki roto I ngā whakaro o te kaunihira. Ka nui ngā Māori I roto I taua rohe, engari kāre ngā mea e tino pai ki a tātou iwi, he maha ngā Māori hoki mai ana ki te kāinga, hore kau he kāinga. Ko Hilda, te mutunga ke mai nei o te kai whakawaha I te mana Māori motuhake. He kaupapa tēnei hiahiatia nei e ia te ata whakatō ki roto I te kaunihira. Kei reira tērā maia pia, kia rapu hia te equity pia, te mana o ngā Māori I roto I ngā whakahaerenga katoa o te kaunihira. Tūmo Ao Harawira, te Ao Mārama.